teete ? Sinna, ma ka ütlen sulle. Ma ei mäleta isegi. ma ei mäleta. Siin on mingi shift, mingi London, Inglismaa. No tule Taxify. Loading, mis loading? Ralli loading. Londonis, türe. Mul ei ole pasunaid, kurat. Mitte Londonis, vaid Ingmaale. Aga ma ei tea, kuhu ta. Ingmaale. No, miks need tuled nii kaua põlevad? Southamptonis ei kuhu. Oh, mul on Actros taga. That's historical. Nii, let's do this. Kurat, nüüd helistatakse, mine pitti. Sorry, kus sa heid nüüd? Come on. Välja viskas raudse. Jaa, nii ma saan aru, mis loadingust on. See Fraps teeb natuke kino. Kohe ma pean kinni kuskil. Legit kohas. No nii, ja lõpuks ma jõudsin siis sadamasse. Ja sadamas ootas mind üli suur ummik. Et siin oli kuskil 60 autot äkki koos. Võibolla isegi rohkem, et autot tulevad ja lähevad. Algselt admin siis käskis mul siia sinna minna ja siis ma proovisin rescue, siis ma lendasin taevasse, sõitsin mingi 250 000 ketti tunnis või 2500 ja mõtlesin seda speedekest bänni, tulin uuesti tagasi, seivisin ära, aga okei, ma jätan teid taimeleipsi ja kohaselt hakkab siis käima taimeleips, ehk siis muidu me vist jääkski siia ootama, aga see on siis 100% peal 460 peale. Ehk siis mingisugune 4,6 korda kiiremini, kui see asi nagu päriselus toimib. Ja voorivad, keegi mind vahel ei lase. Ja ootan. Ja kas ma nüüd süütan? Ei, ma lasin selle ka vahele, las raiped tügivad. Nii, ja nüüd ma sain liikuma. Ja ma sõidan tegelikult mingisugune 20 kilti, okei, 0 kilti, 1 kilometer tunnis. Et esialgu tundub see väga kiirem. Ja tulevad vastu, siin üks üldse on siia kuskile vahele pressinud. Ühesõnaga, ja see oli siis Rotterdami sadam, et ilge jube trügimine käis siin. Ja liigume siis jälle edasi, tipa-tapa. Ja varsti ma jään siia jälle seisma. No põhimõtteliselt ma seisan siin kogu aeg lihtsalt 4-6 korda nii palju, et hoia ja keela. Ja ees sealt teiselt poolt, kus saab otse minna, ma käsin siis vasakule, otse saab ka minna, osad tulid sealt. Et adminid vist ka tol hetkel vist nagu väga palju sees ei olnud. Aga okei, ma panen siit nüüd muu jutu puhuma. Ehk siis jätan teid jälle in-game kommentitesse. Ma ei tea, mille kuldar tuleb. Palju? 160 saab pavasti. Hui! No... Vaata, ma sain kikki, vaata omm, kui ma tulen patakasi. Mitte vitte? Keegi üritab mingi rämed asjaga tagurdada, mingi vend on aion ajal. See ületab kõike suursu ilge üla, hülle üla ja... Hilge hüla, What? Võimalt, mul on hilge hüla. Pekinni. No võris, ma olen taga. Back. Oot, vaata, mis mul nüüd on. Põhimõtteliselt Luxemburg. They are glitching, they are drifting. Just sa vaatad ka või? Teem see glitching. And lagging. Tüüpid streila tagant ära või? Motherfucking ADD. No põhimõtteliselt oleks nagu Luxemburgis ja sinna kaitse. Väga hulmas suudi pressimine käib. Midagi see alla kõrti. Ma vaatan, ei vist ei ole. Oh, ma sain jälle kikki, no for fuck's sake. Mitä vitsi, sul ping on liiga suur, jah? No siis mõttes mina paneks küll panna Luxemburgi. Ma pean kihla, et kui ma siit oma savein ära. Hea, et tähendab seda, et me ei saa koos sõita. You suck! Kokk. Ma tahan Euroopa peale tagasi minna, ma ei salli Inglismaa sõita. Mis sa oled, mingi kuldari vend või õde või kes sa oled, mis pull on? Õe, tüta!
tütar! Ei, kuradi kuldane tütar! Osad tulevad siit peale ja sellepärast ongi nii perses asi. Aa, see kukub alla mulle, kohe klitsib kaela mulle nii kui nii. Ma lähen tents etsis natuke väikse mul on nagu siuke meri tagasi siin vendi. Meri on või jääb meri olema peal. Oo, üks pani rescue, tänk kaad. Võimas laksudes lainele lüüü. Üks pani rescue, koha hakkas liikuma. Võrmas jutustabi, et meri vidu peab siis. Just meil on tubli poiss seda petsida siis, kui vaba aega on tallal. Paneb juhti tüki käest. This is Eurotruck Simulator. Eurotuck. Eurotuck. Eurotruck Simulator with rock software. After 8 hours of playing. Aa, see spoonis mulle nina ette, mine pekki. Oota, millises kuradi selles peatuses sa oled seal? Rotterdamis. Rotterdam? Oh, mine pekki, ma pean seal täbi tulema nüüd ju. Ära tule, sa jääd kohe lõksusi. Fuck ei, ma tulen. Ui! Nüüd sa juba peaaegu saad välja vist. Aa, ei tule ka Rotterdam. Ma tulen siia Kalaisi juurde. Laseme trügijad ette siis. Trügijad. Jut. Siia ei saa sõita. Kus üks truck on? What the fuck? Lol, ma sõitsin juba Volvo kinni. Lahe nüüd see, et nüüd on laiali jaotatud need koormad. Et mitu koormat saad ühe koha pealt võtta ja siis on need nagu eri kohtade peal. Mõtu oli kogu üks ja sama koht kõikidel koormatel ja värkidel. Näiteks mõtu oli nüüd, et mina mitte kunagi ei ole all siin käinud igastajas kaevanduses. Ma olen käinud kaevanduses siin keskkohas, võtad seal oma selle koorma peale ja pand minema, toon siia ka. Aga nüüd ma sain ekskavaatori mingi veel kaugemalt alt poolt. Ai, väga kavalad vennad. Tee tuleb isegi valgustus on veetud sinna ja siis järsku see tee kasvab ilust. Saks ära ja läheb... Embark, mis nüüd juhtub? Telen kohe nahkui. Tühi! Ja ma sõitsin valele poole, mine perisse. Ta ei sõit. Mulle tuli e-mail üks venta brekkat saada. Kes pakub FPS-i, kes mumbles on? Okay. Nii, ja nagu te siis nüüd näete, olen ma siis oma FPS-i lõpuks korda saanud ja sain siis rahulikult sõitma hakata. Et see, mis seal sadamas toimus, oli minu Eurotruck Simulator multiplayeri, nii öelda ütleme. No ajaloos ei saa öelda, aga ma ütlen, et ajaloos üks kõige suurem umik, mida ma näinud olen, et serveris oli sellel hetkel siis mängimas kusagil 2300 ja peale mängijat. Et admineid oleks siia nagu päris kõvasti juurde vaja.
Tegelikult selle ajal kui ma frapsin, siis ta viskab mul chati toggle, ehk siis ma ei näe chati, aga chatis käis kogu aeg siukene, et 7960 mine 5970 ja noh, ühesõnaga juhendsid, et kes kuhu läheb ja nii edasi ja nii edasi. Aga lõpeb ja laabeb kõik hästi, mainin veel ära ka, et on lõppemas minu spin tiresi giveaway. Hetkel minul on siis hitboxis 185 ilmselt hetkel jälgijat ehk siis followeri, et kui seal tiksub täis 200, siis annan ma ära ühe spin tiresi koopia. Ja kes siis spin tiresi mängust midagi ei tea, siis video link läheb descriptionisse või siis selle video annotationisse ja saate ennast kurssi viia asjaga ja kui te seda soovite, siis loosin ta välja 200 followeri täitumisel ja mis siin ikka, kihutan mina siis hetkel rahulikult siin kolmekohaliste numbritega destinationis, varsti peaksime ka kohale jõudma ning ma loodan, et ma saan ka hästi tasustatud. Tegelikult palju mul kaduma ei läinud, mingisugune 200-300 euri selle ummikuga. Tegelikult see oli üks teine apsakas, kuna ma siis vahepeal lugesin streami chati, suutsin ma siis mingi hetk nii öelda käest ära lasta rooli. Aga mis siin ikka, ma loodan, et see video teile meeldis, ühtlasi ka üks mu esimesi kommentaari selliseid, kus ma videole peale räägin. Aga mis siin ikka, kohtume järgnevates videotes. Tapasin 4 kohta, jah? Käib! 32 tonni sain.